Hola chicos, bienvenidos a mi canal y hoy día estamos en un nuevo video. En este video vamos a jugar Toca Kitchen. He visto que muchos youtubers los han jugado, como Cory y más youtubers. Bueno, ahora lo voy a probar. Bueno, creo que ya está cargando. Voy a elegir a la niña porque se parece a mí, aunque la cara no tanto, por el cabello mayormente. Voy a ver si puedo hacer tallarines rojos. Ay, caramba. Ay, caramba, no sabía que podía hacer esto. Los tallarines se hacen así. Ya, esto creo que no. Los tallarines deben echarle sal, obviamente. Ay, caramba. Listo, un poco de limón, aunque no sé si le echan limón a los fideos, pero sí sé que le echan limón a la sopa. Vamos a hacer tallarines rojos con ketchup. Bueno, creo que ya está listo. ¿Cómo hago? ¿Qué hago? Ya, aquí es, ¿cómo se quita? Ay, ¿qué hago? Ay, caramba, ¿cómo hago? ¿Aprieto esto? Ok, sí, ahí hago. Pongo esto y le echo ketchup. Van a ser tallarines que parece que le hemos hecho una crema como de fresa o algo así. Ay, creo que me pasé. Ay, espera. Hay que hacerle una bebida antes. Bebida de tomates. Aunque debí haber elegido fresa. 2 fresas. Un tomate y 2 fresas. Aunque no creo que va a ser agradable que me un jugo de tomate. No, esto no. Parece un batido de fresa. Ahí, listo. Como ya sabemos, acá. Alto, no te lo comas. ¿Qué le gustó? No sabía que le gustaba el tomate en jugos. ¿Quieres más? Ay, le gustó. No le gustó. Ay, mi comida no es tan fea, ¿ok? Pochoclos con... Ay, no hay queso. Entonces, eso con carne. Ya. Lo voy a freír. La carne. El pochoclo se fríe. Bueno. Lo vamos a freír. ¿Por qué le salen esas cosas? Bueno, ya. Voy a hacerle también arrocito. Al arroz antes lo vamos a condimentar como si fuera un pollo. ¿Sal? Porque el arroz creo que tiene sal. No sé, la verdad. ¿Qué es esto? ¿Es mayonesa? No sé qué. ¿Mostaza? Bueno, le echo. Ya con el arroz. ¿Qué hacen el arroz? Creo que lo hacen así en la olla, ¿verdad? Ah, no, pero en el agua no lo hacen. Aunque sea agua no lo hacen. ¿Será que lo fríen? Bueno. Tranquila, chica. ¿Te gusta? Ay, se me olvidó hacer el jugo. Voy a hacer una sandía. La sandía antes la voy a partir en 2. Sandía. Listo. No quiero. Ay, caramba, se cayó. Ah, bueno, da igual. Ay, ya no encontré. Ay, ya se derramó el jugo. Ya bueno. ¿Quieres? Bueno, porque si no te vas a llenar. Ahora esto. ¿Te gusta? Ay, te encanta. Un sorbadito. Un bocadito.
Chica, tranquila, pasa. ¿Te gustó? Ah, bueno, creo que está. Más o menos creo que está. ¿Te gusta? El jugo sí que le encantó. Ay, caramba, se cae. Y se le hago una ensalada. Esto. Ay, caramba, se cae. Papa y brócoli. Listo. Voy a cortar las cosas. ¿Listo? Aunque no creo que no he visto. Ay, caramba. Un poco. ¿Listo? Ah, sí, listo. Ahora la papita. Aunque creo que debemos medirlo, da igual. Pobre chica, va a comer la papa cruda. Listo. Listo, pero ahora todo eso lo voy a freír. Bueno, lo voy a freír. Voy a echar todos los ingredientes. Ay, suena un poco raro. Creo que suena mucho. Le voy a echar salsita. Esto que no sé. Creo que esto es lo que le echan al chaufa. No me acuerdo cómo se llama, pero creo que es lo que le echan. Picante. Creo que es picante. Le voy a echar a ver cómo es. Bueno. ¿Y tu bebida? ¿Y si le hacen? ¿Qué es esto? ¿Será una fruta? No le gusta, a ver, con un brócoli. Ya. Aunque no sé si esto lo puedo hacer. Bueno, el brócoli y la fruta que no sé de qué es. Aunque parece un erizo. Ay, se hizo verde. Bueno, le voy a echar un poco de agua. Ay, caramba, me pasé de agua. Prueba. ¿Te gusta? Ah, bueno, da igual. Come, pero. Tranquila. Ay. Bueno, toma de nuevo. Más. ¿Qué le pasó? Bueno, ya, chicos, ya. ¿Le gusta? ¿Le gusta la papa? Ya, toma papa. Toma. ¿Y para qué pasa? ¿Para qué no? Ay, qué bueno. Toma. Ya toma tu jugo. Ya. Bueno. Ahora, chicos, vamos a terminarle haciendo un hot dog. Esto que acá tienen pan. Ay, caramba. Y listo. El pan lo traemos. Ay, caramba. Quiero tratar de partirlo en dos. Ok, está bien. Listo. A eso le echo el hot dog. Ay, bueno, da igual. Le vamos al hot dog. Creo que no se pueden unir así. Bueno. ¿Ketchup con pan? Ay, no. Le quería echar el esto. El hot dog. Ya bueno, ahora cómelo junto, pero. Ay, ¿te comiste solo el pan? Ya bueno, primero comes el pan. Ahora el hot dog. Ah, creo que no, porque no está freído o cocinado. Bueno, ya, que se quema. Esto lo vendían como panchos con mayonesa. Me imagino que esto será mostaza o mayonesa, da igual. Come. Ah, era porque no estaba cocinado. ¿Te gusta? Dime. Ay, bueno. Ahora le vamos a dar a su abuelito.
Ya. Abuelito. Ay, ¿qué le pasó? Parece un monstruo. Ya. Abuelito, ¿usted qué va a querer? Le voy a dar la comida que sea como un batido porque usted no parece que no tiene diente. No, eso no. Ay, bueno, come. ¿Se lo le gusta? Ay, bueno. Toma carne. Ya. Arroz con pollo le vamos a hacer. Arroz con... Ay, qué... Arroz con pollo. Y eso nomás. Creo que va a estar un poquito feito. Bueno, creo que va a estar horrible, pero es batido. Vas a ver a comida. Tranquilo. Ay, me da cosa. Mejor le voy a hacer de nuevo el batido, pero esta vez el pollo lo que lo voy a hacer es freírlo. Rápido. Para que esté crocantito. Ay, caramba. El pollo también el arroz también vamos a aprovechar. Ay, no quiero que espere, y si le hacemos arroz chaufa. No, no. Ay, caramba, se hizo feo el arroz. Bueno, de todos modos, ya está. Le vamos a hacer un batido. El arroz y el pollo. Listo. Ahora coma. No sabía que a un abuelito le podría llegar a gustar un jugo muy raro. Bueno, chicos, creo que hasta acá vamos a llegar. Ay, caramba, yo no lo quise ver. Bueno, chicos, suscríbanse y después de suscribirse, activen la campanita para que estén atentos cuando suba un nuevo video. Y bueno, chicos, compártanlo con sus amigos, tíos, abuelitos y su familia. Todo. Denle like y suscríbanse si les ha gustado el video. ¡Chao! Cuídense, los quiero mucho. Cuídense del virus.